Kơkuh kơ abih bang anih met wa, ană mơnuih tơdeh. Mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Mathiơ črăn 6, jơlan 16 truh pơ 34. Laih anŭn tơdah gih ư̆ ƀơ̆ng huă kiăng pioh mông iâu laĭ, ƀing gih anăm ngă ƀô̆ mơta rơngot ôh, kar hăng ƀing mơnuih ƀlŏm ƀlŏr anŭn. Yua kơ gơñu ngă ƀô̆ mơta rơngot kiăng kơ brơi arăng thâo krăn gơñu ư̆ kơ asơi. Kâo laĭ tơpă biă mă hăng ƀing gih, gơñu hmâo tŭ mă laih abih tơlơi bơni kơ gơñu. Tơdah gih ư̆ kơ asơi kiăng pioh mông iâu laĭ, rơmet drơi jăn agaih laih anŭn pač ƀô̆ mơta gih, kiăng kơ arăng ƀu thâo ôh gih ư̆ kơ asơi. Kơnơ̆ng kơ Ama gih dŏ pơ anih hơgŏm ƀuh gih yơh, laih anŭn Ama gih pô thâo ƀuh abih tơlơi hơgŏm, Ñu pô yơh či bơni kơ gih. Anăm pơkom ôh kơ ƀing gih dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, yua kơ bring ƀơ̆ng hăng mua reh, laih anŭn hmâo ƀing klĕ hyu tơlơi sem, laih anŭn ƀôh pơnăng hăng klĕ mă. Samơ̆ ƀing gih pơkom bĕ dram gơnam pơ adai adih, pơ anŭn ƀu hmâo ôh bring ƀơ̆ng mua reh, laih anŭn kŏn hmâo lơi ƀing klĕ hyu tơlơi sem, ƀôh pơnăng, laih anŭn klĕ mă. Yua kơ pơpă dram gơnam gih dŏ, pran jua gih dŏ pơ anŭn mơ̆n. Mơta gih jing apui kơđen kơ drơi jăn gih. Tơdah mơta gih hiam, abih drơi jăn gih bơngač yơh. Samơ̆ tơdah mơta gih răm, abih drơi jăn gih či kơnăm. Tơdah tơlơi bơngač amăng gih jing kơnăm đôč, tơlơi kơnăm anŭn mơmŏt biă mă. Ha čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ dua čô khua ôh, yua kơ ñu či hil kơ khua anai laih anŭn khăp kơ khua anŭn, ƀôdah ñu či khăp kơ khua anai laih anŭn djik djak kơ khua anŭn. Ƀing gih ƀu dưi mă bruă kơ Ơi Adai hơbĭt hăng dram gơnam lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ tơlơi anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Ƀing gih anăm ƀlơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing gih laih anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀôdah mơñum, kŏn ƀlơ̆ng lơi kơ drơi jăn ƀing gih laih anŭn sum čut ao buh. Tơlơi hơdip ƀu yôm hloh ôh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hă? Laih anŭn drơi jăn ƀu yôm hloh ôh kơ sum ao hă? Lăng čim gač pơ adai adih, gơñu ƀu tơjŭ pơdai ôh, kŏn hơpuă lơi. Gơñu ƀu pơkom hơget amăng atông ôh. Samơ̆ Ama ƀing gih amăng adai adih rông ba gơñu mơ̆n. Ƀing gih ƀu yôm hloh kơ khul čim anŭn hă? Hlơi pô yua kơ ñu ƀlơ̆ng dưi thim tơlơi hơdip ñu sui ƀiă dơ̆ng lĕ? Laih anŭn kơ sum ao, hơyưm gih ƀlơ̆ng kơ gơñu lĕ? Lăng bĕ ƀing bơnga pông yang pơ hmua, gơñu čăt yơh, samơ̆ gơñu ƀu gleh mă bruă ôh, kŏn ruai mơñam lơi. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, tơl pơtao Salômôn hmâo tơlơi hing ang biă mă, samơ̆ ñu ƀu buh ôh sum ao rŭ kar hăng ha boh bơnga amăng gơñu. Ơ mơnuih tơlơi đaŏ tơset hơi, ƀing rơ̆k pơ hmua hơdip hrơi anai, laih anŭn hrơi pơgi arăng čuh ñu amăng tơpur, samơ̆ Ơi Adai ăt brơi kơ gơñu bơnga hiam tui anŭn mơ̆n. Hiư̆m kơ ƀing gih, Ñu ƀu brơi sum ao hiam hloh kơ ƀing anŭn hă? Tui anŭn ƀing gih anăm ƀlơ̆ng ôh, laih anŭn tơña: Hơget ƀing ta či ƀơ̆ng lĕ? Hơget ƀing ta či mơñum lĕ? Hơget ƀing ta či buh lĕ? Ƀing ană tuai hyu sem abih bang khul tơlơi mơnơ̆ng anŭn, samơ̆ blung hlâo brơi kơ ƀing gih hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai hăng tơlơi tơpă Ñu, laih anŭn Ơi Adai či brơi thim kơ ƀing gih abih tơlơi mơnơ̆ng anŭn dơ̆ng. Anăm ƀlơ̆ng ôh kơ hrơi pơgi, yua kơ hrơi pơgi ƀlơ̆ng kơ hrơi pơgi yơh. Tơlơi tơnap tap rĭm hrơi jing djŏp kơ hrơi anŭn yơh. Bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ abih bang ƀing ta, laih anŭn kơkuh jưh čơnai yơh.